Ауаҩ ҟаза, абаҩхатәра ду злаз, абжьы хаа зхаз Нурби Џьынџьал аԥсуа культуратә ҟазара иааиԥмырҟьаӡакәан акыр шықәса амаҵ азызуаз дырхыԥхьаӡалоуп. Иара 40 шықәса инарзынаԥшуа дазааԥсахьан Аԥснытәи аҳәынҭқарратә жәлар рашәаҳәареи рыкәашареи рансамбль. Ихы даигӡомызт аколлектив аиҿкаараҟны. Аконцерт усмҩаԥгатәқәа еснагь инапы иҵихуан, еиҿикаауан ҳәа ргәалашәоит иҩызцәа. Убас хамеигӡарала ихы ааирԥшит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалагагьы. Усҟан, гастроль ҳасабла, Бырзентәыла иҟаз ансамбль иаарылаҩит Аԥсны аибашьра ҟалеит ҳәа. Грециа актәи аконцерт аныҟаҳҵоз, аныҟаҳҵаз, абра Аԥсны аибашьра иалагеит. Амза 19 рзоуп ҳара ианҳаҳа. Ансамбль зегьы еизганы иҟаҳҵои, иаҳԥеиԥшуи, ҳгьежьуама, ҳамгьежьуама ҳәа аиҳабы ианиқәиргыла, Нурби убриаҟара дҟәышын, хԥа-ԥшьба концерт ҟаҳамҵар, цашьа ҳамаӡам. Насгьы џьара ҟәрышьқәак шәоуазаргьы инышәымхын, Аԥсны ҳахьнеиуа шәҭаххоит ҳәа. Абас аколлектив, Уасил Миха-иԥагьы иаргьы аколлектив. Абри Нурби убра аконцерт ианалагоз, ҿымҭӡакәа минута молчания анаҟарҵоз, ашәа ахапа анаацәыригоз, илаӷырӡ аҳәҳәаҳәа иаауан. Аколлектив зегь ҵәыуон. Ҳара город Салоники митинг ҟаҳҵеит. Ажәлар дуӡӡа уа итәан, аурысцәа, агрекцәа, ақырҭцәагьы уа итәан. Ԥыҭрак ашьҭахь Аԥсныҟа ихынҳәыз Нурби Џьынџьал гәыҩбарак изцәырымҵкәа аибашьра амцашыра далагылоит. Изгәакьаз Афон ақалақь аҿы аамҭа кьаҿк иалагӡаны еиҿкааз агоспиталь аҿы аусура далагоит. Агоспиталь аартра зыбзоурахаз Нурби Џьынџьал иҩыза гәакьа Гьаргь Мқанба иоуп. Иара иааԥхьарала Нурби агоспиталь аҿы анхамҩатә ҟәша аиҳабы ихаҭыԥуаҩс аусура далагеит. Не было инфраструктуры. Без инфраструктуры ни один объект, даже мирного времени, он не может работать, а военный тем более. Поэтому пришлось создавать. И Нурби Джинджолия был активным помощником в том, чтобы создавать эту инфраструктуру. Он выполнял именно те задачи, которые возложены на зама по АХО, и плюс ко всему даже не свойственные его должности поручения. Кроме всего прочего, что он и на войне себя проявил как мужчина. Дело в том, что мы по 60, по 80 снарядов получали ежедневно. И порой приходилось работать под обстрелом неприятеля. Это действительно был очень душевный, добрый и порядочный человек. Я бы так сказал, прекрасный. Таких мало было тогда, а сейчас ещё меньше. Аибашьра анеилга ашьҭахь Нурби Џьынџьал Аԥснытәи аҳәынҭқарратә жәлар рашәаҳәареи рыкәашареи ансамбль аҿы иусура иациҵоит. 30 шықәса инарзынаԥшуа ансамбльк аҟны ашәа ицызҳәоз Аԥсны жәлар рартист Анри Ферзба Нурби ихцәажәара ицәыцәгьан. Ҳара дҳаԥхеит ҳҩыза бзиа, ҳаԥсынра артист ду ҳәа, иҳәоит иара. Ибжьы убыс абри аҟармаҵыс ҳәа ззуҳәо еиԥш ами, убыс ибжьы убыс иҟан. Иҩызцәа пату иқәырҵон, иқәлацәа пату рықәырҵон, зегьы-зегьы ахәыҷы инаркны аду рҟынӡа ами дызнымаалоз ҳәа аӡәгьы дыҟаӡамызт. Иара уицны ами, аӷба уҭоу иҩызак ами, акы уацәшәо ҳәа ыҟаӡамызт, убыс даҟан иара. Иара даныԥсы анаҩс ами, даара исцәуадаҩхеит, избанзар, ари увагыланы, ас, асцена уанаақәлалак ами, узықәгәыӷуагьы ҳәа ыҟоуп, избанзар ами, еимыжәдуа акы узымҳәаргьы иара иаҭаху ҳәа иаразнак иуцырӷазны иаразнак уҭигоит, ус иаан. Ансамбль ианаауртуа, аԥсуа чара ҳәа ами, шьарда аамҭа ҳәа ами, оп, ишәҵаны иԥаҭхь кны данацәырҵуа. Абни абыржәы ами, абыржәгьы схәыҷы игылоуп, уаҩ са сакәхеит изықәшәаз, са сакәхеит изықәшәаз, абас ианааскьа абри снапаҵысра иалагоз, зны-зынла ани ибжьы анаасгәалашәо. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә жәлар рашәаҳәареи рыкәашареи ансамбль рҽазыҟаҵаратә зал уанааҩнало, Аԥсны ахьчара зхы ақәызҵаз афырхацәа рфотосахьақәа инарыцлеит Нурби Џьынџьал итәгьы. Иахьа уажәраанӡа азал аҿы ҳаныҩнало ҳансамбль аҿы убра Нурби аҷкәынцәа рпатреҭ ыҟоуп. Нурби ипатреҭ аҿы ҳамхырхәаӡакәа арепетициа саламгаӡац, ҳаламгаӡац. Ари ҳансамбль амацара акәым, Аԥсны ҟазаҩык иаҳасабала абри еиԥш ахаҵа бзиа дахьҳцәыӡыз даара ҳгәы иалоуп. Иҩызцәа абра цқьа ибзианы дырдыруан. Аталант дуӡӡа иман, ҳиқәгәыӷуан ансамбль аҟны. Нас апрограмма аҟны ами, хабалак ыҟами, иара ашәақәа ииҳәоз ашәақәа. Аҿаргьы ааит, аха убарҭгьы идырҵатәуп, амҩа иқәҵатәуп, аха иара дуны дҳалагылан. 90 шықәса ахыҵуеит ари ҳансамбль аҟны. Џьара программак ҟаҵаны ҳанҭыҵуа, иҟаҳҵаша, иаҳдырша ҳаидтәалан ҳаицәажәон, аха иаауҵуеи аҟами, ҳнапагьы акӡам. Ибзиан, уи аҟазшьа змаз уаҩын, уахьцалакгьы, зегьы-зегьы уааиҵашьыцыртә баҟаӡа убри аԥсҭазаара иман. Аусеицура мариазма? Аусеицура даара имариан. Избанзар, Нурбеи акы аниоуҳәалак, иаразнак аҭак уиҭон. Даара исцәыцәгьоуп иахьа Нурбеи илацәажәара. Ҳартистцәа иаҳцәцақәаз даара ирацәоуп, аха есымша аӡәы дацлоит аԥсуа агәаӷь злаз ԥсуа ҷкәына. Нас ашәаҳәара даналага иҟазара имаз, иашәаҳәашьеи, иахьа убас сгәы иаанагон, аԥсуа жәлар рашәаҳәара даԥхеит даара ҟазара ду злаз аҷкәын ҳәа исыԥхьаӡоит сара. Ансамбль аҿы иахьа ус еилашуеит. Нурби Џьынџьал акыр шықәса дызлагылаз иколлегацәа иахьа иара ида аҽазыҟаҵарақәа ирҿуп. Узыргәырӷьаша, ашәаҳәара аҟазара аҿарацәа рҽадрыԥхьалоит. Азал аҿы иахьагьы Нури Џьынџьал иҟазаара ҳныруеит, рҳәоит артистцәа. Уазбақь ахаҵа, ахрашәа, ахәрашәа, алафашәа уҳәа ирацәоуп зыхкы наигӡахьаз Нурби Џьынџьал. Иколлегацәа иргәаладыршәоит Аԥсны жәлар рартист Уасил Царгәыш иажәақәа. Иара Нурби Џьынџьал сурыс хәыҷы ҳәа иеиҳәон, аԥсуа шәақәа инарываргыланы аурыс шәақәагьы бзиа ибаны иахьиҳәоз азы. Аԥсны жәлар рартист Нурби Џьынџьал дызлыҵыз иқалақь гәакьа Афон ацәанырраԥхеи агәыбылреи изаҵан. Иеиуеиԥшым ахҭысқәа, ацәгьа, абзиа, еснагь Афонаа дрылагылан. Иҟаӡам џьара чарак Афон иҟаны, убри дымнеикәа ҳәа нас дыҟамкәагьы руӡомызт Афона. Избан акәзар, иашәаҳәара, икәашара, абри ибжьы ашәа анаацәыригалакгьы. Уара ашәаҳәара, ашәаҳәаҩ ухьа, уара шәарҭ ашәа сҳәоит, аха салагп, аха исыцсҳәо аӡәы. Ҳарҭ ҳаҟами ара, ҳҳәан аҷкәынцәа еидгылазгьы изхысҳәаауа иҟазшьа даара ибзиан. Иара уа аџьбарагьы ихаҭахызгьы дыџьбаран, дҟәымшәышә, игәы разын, аҩыза иҳәза даара пату иқәиҵон. Нурби Џьынџьал иахьа иԥсы ҭаны иуаажәлар дрылагылазҭгьы 68 шықәса ихыҵуан. Иара дыздыруаз иҩызцәа ргәалашәараҿы дуаҩы лашаны, змилаҭ культура иазааԥсоз аӡә иакәны наунагӡа даанхоит. Сариа Кәарцхьеиԥҳа, Арина Гәхааԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.